Ia, o tatou faasalalauga lenei foi taeao, ia, e ala lea i le tautua ma le auaunaga le siufofoga o lau atunuu le 2AP, ia, i lenei aso Gafua, aso 24 nei o le masina, ia, o Novema 2025. Ia, ae o le tatalaina o tatou faasalalauga, ia, tatou mua mea i Matautu Sa, tatou sulaina le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua, ia, ua tatou aulia ma le manuia, ia, lenei taeao fou. O le mea lea, ia, o le tatou sauniga lotu i lenei taeao, lea ua tapena mai ai, ia, le afioga o le Tiakono, ia, po o le afioga ia Etepo Savea Willis Sinclair, ia, mai le Ekalesia Katoliko, ia, i le Matagaluega, ia, Katoliko e pei ona i ai lenei taeao. Ia, ae tatou see mai i le tatou sauniga lotu. Vivii atu i le Alii outou o nuu ese uma lava. Faanene atu ia te ia outou tagata uma lava. Aua ua tele lava lona alofa mai ia te i tatou. O le faamaoni foi o le Alii e faavavau lava ia. Ia outou vivii atu i le Alii. Tatou siisi faatasi le fua o le manumalo o Keriso i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Tatou vivii atu i le Atua i sona viiga. O le folafolaga mai le Evagela Paia a Luka, lona mataupu e 21, folafola le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 4. O le matua ua silafia e ia le tasi fafine mativa, ua oti lana tane, ua lafo i ai tupe iti e lua. Ua tepa ae o ia, ua silafia o e mauoa, o lafo a latou taulaga i le mea e teu ai tupe. Ua silafia foi e ia le tasi fafine mativa ua oti lana tane. Ua lafo i ai tupe iti e 2. Ona fetalai atu lea o ia, e moni ou te fai atu ia te outou, o mea le fafine mativa lenei, ua oti lana tane, ua lafo i ai, ua sili lea ia latou uma. Auā o i latou uma, ua latou lafo atu i taulaga nisi mea mai a latou mea ua tele, a o ia ua mativa, ua lafo e ia ana mea uma e ola ai sa ia te ia. O le tala lelei a le Alii. Ia viia oe le Alii e Iesu Keriso. A o ia ua mativa, ua lafo e ia ana mea uma e ola ai. Ou te fia aumaia le mau a Sagata Mother Teresa o Calcutta e fai ma manatu autū o se faamatalaga auā lau faafofogaaga Samoa, tainane le paia o le puleaga faa-Arkiepikopo o Samoa Apia. Fai mai le mau a Mother Teresa, "A person who gives with a smile is the best giver, because God loves a cheerful giver." O le tagata e foai ma le laufofoga ataata, o le tagata foai sili lenā, auā e alofa le Atua i le e foai ma le loto malie. O le feau o loo taumolimoli mai e le mau, o le foai e lē na o le meaalofa, e lē o le aofa'i po o le matagofie foi, a o le agaga e fai ai le foai, o le faanaunauga ma le uiga o loo i tua atu o le foai. Fai mai Paulo i lana tusi e lua ia i le Ekalesia i Korinito, ia taitoatasi ma foai e pei ona filifili lona loto, aua ma le tigā, aua foi ma le faatauanauina, auā e alofa le Atua i le ua foai ma le loto malie. Ua manino ma malamalama le tala o le Evagelia sa folafolaina. Tele foi taimi o laugaina ai e le aufailotu. Peitai e ui lava i lea, ae o le upu a le Atua, o le upu e fou pea i taimi uma tatou te faalogo ai. Auā foi o Iesu o le upu, o Iesu foi o le fou o mea uma. Fai mai le mau a Mareko, sa nofo Iesu e feagai ma le mea e teu ai tupe o le malumalu. Ma ua silafia e ia le vao o tagata e toatele, ua latou omai e lafo tupe i le mea e teu ai tupe. A o le mau foi lea a Luka, fai mai ua tepa ae o ia ua silafia e ia le tasi fafine mativa ua oti lana tane, ua lafo i ai tupe iti e 2. Ua silafia e Iesu le faanaunauga, le uiga ma le agaga o loo i tua atu o le faiga-taulaga a lenei fafine mativa, ina ua ia lafo mea uma sa ia te ia e ola ai. Ua ia foai ma le loto malie, e ui ina itiiti lana foai, ae o le silasila a Iesu ua matuā tele lava lana foai. O le ala lea na le manofonofo ai Iesu i lona faailoa atu i lona ausoo, o mea lenei fafine mativa ua lafo, ua sili lea ia latou uma. Auā i latou uma ua lafo nisi mea mai a latou mea e tele, a o le fafine lenei ua ia lafo ana mea uma e ola ai. Fai ona tatou faatusaina le fafine mativa lenei iā Iesu, o le na finagalo malie e foai atoa lona soifua mo oe ma a'u Samoa, ina ia tatou maua lana faaolataga. Ma o le lesona tāua o le talalelei mo i tatou, ia manatua o lo o silasila le Atua i la ta foai. E le o le aofa'i, a o le foai e faia ma le loto malie. E le na o le foai tautupe foi, a o o tatou tagata, o a tatou taleni ma tomai, e ofoina atu mo le finagalo o le Alii. O la le tusi, ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua, o le taulaga e ola, ma le paia ma le malie. O le mea lea e tatau ona outou faia. Ae fai mai le mau a Mother Teresa, "A person who gives with a smile is a good giver, because God loves a cheerful giver." O le tagata e foai ma le laufofoga ataata, o le tagata foai sili lea, auā e alofa le Atua i le foai ma le loto malie. Amene. Ia tatou tatalo. Le Alii e, fesoasoani mai ia matou maua le agaga moni e faatino ai la matou foai i lau afio. Tatalo mo au faamanuiaga mo si o matou atunuu, mai o matou taitai faale-Ekalesia, taitai faale-Malo, taitai faale-atunuu, aemaise taitai o aiga ma nuu ma faalapotopotoga. Alofa faataumamao ni faalavelave faalenatura o foufou mai, a ia maua pea le ola saoloto e o matou tagata. O la matou tatalo lea e ala atu iā Iesu Keriso lou Alo, o le soifua ma pule faatasi ma oe ma le Agaga Paia, i le faavavau, faavavau lava, i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ia, o lena ua faafofoga le tatou atunuu le tatou sauniga lotu lena i lenei taeao, ia, e pei ona taitaiina, ia, e le afioga o le tiakono, le afioga, ia, ia Etepo Savea Willie Sinclair, mai le Ekalesia Katoliko o le Matagaluega Falaniko Savelio Paia i le afioaga o Vaivase. Ia, i lenei taeao, ma ua malie i luma o le Atua lona viiga, ia, aemaise foi o le tatou a faalaei o le lagi lenei taeao, ia, e tusa o le tatou taulaga e pei ona molia i luma o lona nofoalii. Talosaga molia e pei ona fofogaina le tatou tama faaleagaga, le afioga o le tiakono, ia, lea foi ua tatou lafo mea uma i le Atua, ina ia taitai lona agaga paia, ia, mo i tatou i lenei foi aso gafua. Ia, ae le gata foi lena, o le feau folafola mo i tatou, ia, i lenei taeao ua matagofie ai le tapenaga, ia, aemaise ia fai lea ma taoso i lou finagalo, ia, i le taulaga e te faatinoina, fai ma le loto, ia, e pei ona saunoa, ia, le afioga i le tiakono. Momoli le agaga faafetai tele, ia, le afioga i le tiakono Etepo Savea Willie Sinclair, ia, e tusa ai o le tapenaina o le tatou sauniga lotu i lenei taeao. Ia, se ma le 8 ati lea ua 13 minute teine le itula e 6, tatou se mai, tuuina atu tatou pesepesega faaleagaga, viiga o le Atua, ia, e faamaea atu ai le tatou sauniga lotu afa le 6, ia, ona tatou toe liliu mai foi lea i, i tatou polokalame masani o le Talofa Lava Samoa. Iesu o te fia fai taulaga, ia, lea o le a pesepese atu ai le aufepese le Ekalesia EFKS mai Fagatogo i Amerika Samoa i lenei taeao. Oh. Ia polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. O le taimi na atu i le vaega o le taeao lea ua afa tonu nei ma le itula e 6 i le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o Samoa le 2EP, ia, i lenei taeao fou ma lenei aso fou o le aso Gafua lenei, ia, aso 24 o le masina o Novema, ia, i le tatou savaliga i lenei foi tausaga 2025. Ia, o le o tatou see mai luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao. Ia, tuuina atu foi lou lima i lou aao, tatou faafeiloai masani ma le tatou faatalofa, ia, i le mamalu ma le paia o nai a tatou paaga faafogafoga, ia, fea lava se tafa o maua mai a tatou faasalalauga le tatou atunuu pele o Samoa, ia, aemaise foi Amerika Samoa. E i ai le manatu, ia, ua tapena le toatele aua ia faiga taulaga i sauniga lotu amata o lenei foi aso sa i Amerika Samoa, ia, ma nei tatou paaga le Malo tele o Amerika, ia, malo lava le soifua manuia, agalelei le Alii, tapena atu outou finagalo, ia, ma manatu, ia, aua le faiga taulaga i le Atua i lenei aso sa. Talofa nei Tokelau, malo lava le soifua manuia i lenei taeao, ia, aemaise foi le loaloa nei o tatou paaga o lo o alaala ma papaaao, ia, so o se tafa e fia pei ona maua, ia, a tatou faasalalauga i luga o upega tafailagi. Good morning, good afternoon, good evening. Ia, malo le soifua manuia. Aua le tatou te i le taaviliga o lenei soifuaga, ia, ma lenei lalolagi, eseese taimi, o tatou, ia, i nei Samoa lea faatoa maleifua mai le toatele i faguga lelei o lenei aso fou, ia, ua tafa ata o malama, ia, ma ua tatou i ai le aso lenei, le aso Gafua, ia, o le aso lona 24, ia, a o le isi vaega la ua oo atu latou i le auli. Faapena foi le isi vaega la ua taulalata latou i taimi o le afiafi, ia, o tapenaga masani o taumafataga o le afiafi po o le dinner, ia, o le isi vaega, ia, la ua latalata i le vaveao, e faapena tatou, ia, i le tulaga e pei ona i ai, ia, le taaviliga o lenei lalolagi o lo o tatou i ai. Ae o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa lenei taeao, ia, ua mafai foi ona tuuina atu ma faataunuuina ona o le agalelei lagolagosua malosi mai, ia, a le Pulega ma le Aufaigaluega a le Kamupani Supamaketi a Maui Saleufi i lenei taeao. Ia, e ui o taimi nei la e le i matala le tatou faleoloa, ia, a o la foi ua amata ona usu mai le aufaigaluega i tapenaga masani, ia, e pei ona i ai lenei taeao. Tatou polokalame faataoto mo lenei vaega o le taeao, ia, o le toe kuata i le 7, ia, i le taeao nei, ia, ona tatou see lea faatea atu le tatou ripoti lata mai o le Tala o le Tau, ia, mo Samoa ma Tokelau. Tala i itula e 7 faafofoga maua le uluai faasalalauina atu tatou tala fou o le taeao, lona toe tuuina atu pe a tala i itula e 8. Polokalame, ia, o faamanuiaga o soifua ma aso fanau, ia, i le taimi masani, afa le itula e 8, tatou see atu ma le tatou faasoa i luga o le tatou polokalame nei, Talofa Lava Samoa. O le tā o le 9, ia, taualuga le tatou Talofa Lava Samoa, ia, ae tatou see atu ai i tatou lipoti tuusao mai mai le Leitio Faava-o-Malo Niu Sila, pe a tā le itula e 9 i le taeao nei. O le faamoemoe se tasi o tatou polokalame ma le Ofisa o le Ombudsman. ia, po o le ofisa lea o sulufaiga, pe a tali itula e 10, ia, i luga o le tatou ala ata le TV9 faatasi ma le tatou ala leo nei le Tui P. Tali o le itula e 10 le taeao nei. Ma faagasolo atu ai le tatou mafutaga seia oo atu foi se taimi o le aoauli o le aso. Ia, o le auivi lena e pei ona taoto ai, ia, a tatou faasalauga o lenei taeao. Ae le tuua ai, ia, le tele ma le anoanoai o vaega tatou te talatalanoa i ai. Ia, tele foi vaega lea o lo o tilotilo atu i luga o upega tafailagi, ia, lipotia mai mai i ma o, ia, aemaise lenei itulagi o le Pasefika. Ia, faapena foi ma lo tatou atunuu, ia, i lenei taeao. Ae faatalofa atu se vaega sia ua usu, ia, malo lava le soifua manuia, malo le usu, malo le onosai. O le aso foi lenei, le aso 24 lenei po o lenei aso Gafua, o nei le amata ai suega foi ia a le Malo i le tausaga 12 o le SSLC. Ae pei ona taoto le polokalame, ia, a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, ia, i tulaga i le tatou i le suega faaiu na ia tatou fanau, ia, nai alo ma fanau, e pei ona i ai le fuafuaga, ia, o le sue i le tausaga 12, o le vasega 12, ia, e pei ona fuafuaina. So, la le toatele o nisi o fanau lea e le tausaga 12, ia, le toatele na o i latou lea e nonofo i fale, e le o ae ni aoga le toatele, ia, o isi aoga faatoa ae le Aso Lulu, ia, o isi foi aoga faapea faatoa ae, ia, po o se mea o le vaiaso fou, ia, e ala ona toe vave ae aoga o le fuafuaga foi lea i le faatinoina o aoga pese, ia, faatulagaga o tapenaga mo laugatogi, ia, ae pei o le tele lava lena, ia, o lea ua taoto ai ia le fuafuaga a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, ia, lea tele na tuua ia aoga a le fanau. Lea sa tau sue mai le schedule o le suega o le SSLC, o le aso Gafua lenei, ia, aso 24 Novema, ia, lea e sue ai le, e lua ituaiga Igilisi, o le English masani a ia pei ona aooga mai tatou, ia, ma le mea e tau o le Communication English. Ia, lea la e amata le 9 le taeao, ia, ae faamaea i le 12 i le aoauli. O le aso taeao, le aso 2, 25 Novema, ia, e lua mataupu ia e tolu, tolu mataupu, lua mataupu ia e sue ai. Ia, o le Food and Textile Technology, le amata le taeao le ta le 9 le ta 12 i le aoauli, ia, ma le Development Studies, ia, na la e lua ai mataupu. O le Biology, ia, le foi sue taeao le aso 2 mai le 1 le aoauli le 4 le afiafi. O le aso Lulu, aso 26 Novema, ia, le sue le gagana Samoa, ia, faatasi ai ma le General Science. O le aso Tofi, o le Accounting, ia, faatasi ai ma le History. Aso Faraile, ia, o le Computer Studies, faatasi ai ma le Musika. Ia, o mataupu na le aso Faraile. O le aso Gafua o le vaiaso fou lea tatou te aulia ai le aso muamua o Tesema. Ia, lea e amata ai i le Matematika, Mathematics, ia, ma le General Mathematics, ia, a le tausaga 12. O le aso 2 o le vaiaso fou, aso 2 o Tesema, o le Agriculture Science, o le Economics, ma le Visual Art. Ia, faatasi ai ma le Chemistry. O le, no, o le aso 2, ia, o le Economics, Visual Art, ma le Chemistry. O le aso Lulu, ia, o le lesu ele Geo, ia, faatasi ai ma le Health and Physical Education. Kama foi lea le faapuupuu fai mai o le PE. Ia, o le aso Tofi, o le mataupu le aso Tofi le faamaea ai suega o le SSLC, which is o le aso Tofi vaiaso fou le aso lona 4 o Tesema. Ia, lea sue faamaea ai le Physics, ia, ma le Design Technology, ia, po o le mataupu foi lea faakamuta. Ia, le pei ona i ai. So la o le taotoga lena o le tatou polokalame pei ona i le kalena o suega nai fanau lea amata i le aso, ia, i le tausaga 12, aua e fai sina taua tele o le suega lea. Suega lea le sue ai maka o le fanau e au atu i luga i le University Aoao Samoa. Ia, ma maua ai latou a tusipasi. e maua tusipasi o le tamaitiiti foi lea, tusipasi o le tausaga 12. Ia, e faailoa atu ai, ia saili se galuega, ia faailoa atu ai, o lea na oo taumafaiga i luga le tausaga 12. Ia, ae o le suega foi lea, e iloa ai po o fea e agai ai le tamaitiiti lea, ia, i le tausaga fou. Lona uiga la, ia, e fai sina taua o le tulaga e pei ona i ai tapenaga o suega nai fanau, ia, i lenei tausaga 2025. Ia, o le faatalofa i nai fanau. Faatalofa atu, ia, ia te outou uma lava e sue le suega, ia, a le SSLC le amata aua e tamaiti uma lava e sue, aua o le Igilisi, e compulsory le English, le mataupu o le Igilisi, e sue uma lava la tamaiti aoga uma lava le ave le tausaga 12, ia, e sue uma latou i le suega i le aso. Ia, agalelei le Alii i outou mafaufau, o a mea sa study, ia, o a foi mea sa aoaoina, ia, o le Atua lava ia e i ai le agaga o le poto, le agaga o le atamai, ia, e na te fesoasoani i outou mafaufau, ia, tulaga e pei ona i ai le faatinoga, ia, o a outou suega i lenei vaega o le taeao. Se ma le tatou taimi lea, ua toe 19 minute le tone o le itula, ia, e 7, tatou see mai se tatou faafiafiaga maea lo le tatou pese nei, ia, soo atu ai lea ma le tatou report o le Tala o le Tau mo Samoa ma Tokelau, ia, i lenei vaega o le taeao. Matalanoa manu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Se ti tau fao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso o i pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Talalelei o aso o ai nei Samoa na. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa na. Sa maliu tini vaega le taeao lea ua toe 15 minute le totoe na talia o le itula e 7. Ia, tatou see mai le tatou ripoti lenei o le Tala o le Tau pei ona faamauina, ia, e le Ofisa o le Vaai Tau Peninsula mo lenei mo Samoa, ia, i le tali itula 5 o faamatalaga uiga louloua o le tau numera 23 mo laufanua o Samoa. O lapataiga mo timuga mamafa ua faaleaogaina nei, o lapataiga o lologa ua faaleaogaina, fautuaga o savili malolosi ua faaleaogaina, fautuaga mo timuga mamafa o lo o faamalosia, fautuaga o lologa o lo o faamalosia. I ata faafanua o le tau o lo o atagia ai i au sosoo savili o le toelau, savili mai matou o lo o ufitia ai pea le atunuu, ae o lo o taoto ai pea i saute se vaega o peau mama o le ea, mafua ai ona i ai suiga malie o le tau. O le isi faaopoopoga o faamaumauga o savili malolosi o lo o vaaia, ua faasoloina faaitiitia mo laufanua uma peitai, o lea lava peau mama o le ea o lo o taoto i saute o lo o faaauau ona aumaia uiga susū ma auaua o le tau, ma e i ai le avanoa e aafia ai le atunuu i timuga e mamafa ae pupuu i nisi o vaega, faapea nai uila mafai titili mo le aso. O lea tulaga o lapataiga mo timuga mamafa, o lapataiga mo lologa faatasi ai ma le fautuaga o savili malolosi mo laufanua ua faaleaogaina nei, ae ua faamalosia nei fautuaga mo timuga mamafa ma le fautuaga o lologa mo Samoa atoa. Aafiaga e ono aliae mai ai e mamafa timuga, puaoa masesee auala i nofoaga maualuga ma e lolovai nofoaga i tafatafaala, e ono i ai eleele solo faapea lologa i vaitafe ma nofoaga maualalo e aafia gofie e faatautau savili i taimi o timuga. Valoia le Ofisa o le Vaai Tau le ta 5 le afiafi ananei, ia, lea o le a maua ai le faitauga lona 24 faamatalaga uiga louloua o le tau mo laufanua o Samoa. Talofa lava, and a very blessed good morning once again, Samoa. Here's our public severe weather information, number 23 for us, issued by the Samoa Met Division at 5 o'clock on this Monday early morning. Heavy rain warning is now cancelled. Flood warning is now cancelled and wind advisory is now cancelled. But heavy rain advisory is still valid and flood advisory is still valid. The weather map indicates that the most northerly wind flow remains prevailing while the trough of low pressure remains to the south of Samoa, resulting in a slight easing to of weather conditions. Additionally, current wind observations signify that the strong winds have decreased across the land areas. Even so, the trough of low pressure maintains moist and cloudy conditions across the country. There's a chance of periods of brief heavy falls in some areas and a few thunderstorms today. Therefore, both the heavy rain warning and flood warning are graduated to a advisory and are now in force for all land areas of Samoa, whereas the wind advisory is officially cancelled. Potential impact for Samoa: heavy downpours with poor visibility, Foggy and slippery roads over mountain passes and ranges, and pooling near roadsides and waterways, possible landslides and flooding in major rivers and low-lying areas. Expect gusty winds during rain. And our next severe weather information will be issued at 5 o'clock this Monday afternoon. Ia, ma o le isi faaopoopoga o tatou tala tau. Ia, i uiga lava louloua o le tau, ia, o le a maua mai pe a ta le itula 5 le afiafi nei. Tatou see mai le vaega lea lea na faamauina i le afa 5 tala o le tau mo vaega uma o Samoa. O se vaega o peau māmā o le ea ua taoto ai pea saute o Samoa, ma e aumai ao ma timu e aafia ai i nisi o taimi peitai o au sua savili o le toelau savili mai matou o lo o ufitia ai pea le atunuu. Fautuaga ma lapataiga, ia, lapataiga o timuga mafo faaleaoga nei mo laufanua uma o Samoa, lapataiga o lologa o faaleaoga nei mo vaitafe uma ma nofoaga e aafia gofie. Fautuaga mo savili malolosi ua faaleaoga nei mo laufanua uma o Samoa. Fautuaga mo timuga mamafa ua faamalosia nei mo laufanua uma o Samoa. E eseese tulaga ia. O le tolu lena lau muamua atu lanu green, which is o lea ua, ua faaleaogaina. A o le lua mulimuli lea lanu moli, ia le i ai fautuaga mo timuga mamafa ua faamalosia nei mo laufanua uma o Samoa. Faatasi ai ma fautuaga mo lologa, ia lea o lo o faamalosia nei mo vaitafe uma ma nofoaga e aafia gofie. Mo le motu Salafai ma Tumua nei mo le aso lava ia e taulu vavasolo ai timuga ma e mamafa ai papuu i nisi o vaega faapena i uila mafai titili mo le aso lua o a taeao o le aofitia se vaega o le lagi e ao ma nai timuga o le aiai. Tala o le tau mo ogasami ma gataifale o le atunuu le na faamauina le afa 5 i le vave o nei se aulia le valuaga o le pō ananei. O au susua savili o le toelau savili mai matou o lo o aafia pea ogasami o Samoa. Fautuaga ma lapataiga, ia, e le o i ai se fautuaga po o se lapataiga e faamalosia mo ogasami o Samoa le taimi lenei. Ae gataifale ma ogasami i matou, a la savili ma matagi mo le aso le agi le toelau savili mai matou, e 15 20 kilomita le itula, o galu maau mai 1.5 mita i le 2 mita, ma taeao, o le agi le vai toelau savili mai matou i sasae, e 15 20 kilomita le itula, o galu e 1.5 mita i le 2 mita, ia, faatasi ai foi ma se vaaiga mo gataifale ma ogasami i saute mo le aso. Mo le aso ma le aso taeao, o le agi le toelau savili mai matou 15 20 kilomita le itula, o galu maau mai 2 i le 2.5 mita. Here's our morning issue forecast for our Samoa. Situation: a trough of low pressure remains to the south of Samoa, with associated clouds and showers affecting the group at times. Meanwhile, a moist northerly wind flow prevails over the group. Advisories and warning. Heavy rain warning is now cancelled for all land areas of Samoa. Flood warning is now cancelled for all rivers and vulnerable areas. Wind advisory is now cancelled for all land areas of Samoa. Heavy rain is now enforced for all land areas of Samoa, and flood advisory is now enforced for all rivers and vulnerable areas. For both Upolu and Savai'i for today, and tomorrow, isolated showers with periods of heavy falls in some areas and a few thunderstorms. And here's our morning marine forecast. Situation: a moist northerly wind flow continues to prevail over Samoa's marine waters. For the northern marine waters for today, northerly 15 to 20 kilometers per hour, waves and swells of 1.5 to 2 meters. For tomorrow, northeasterly winds of 15 to 20 kilometers per hour, waves of 1.5 to 2 meters. And for the southern marine waters for today and tomorrow, northerly winds of 15 to 20 kilometers per hour, waves of 2 to 2.5 and 2.5 meters. Ia, o le maninoga na o le taotoga o le tala o le tau mo tātou Samoa, i tātou laufanua, le tātou gataifale, ia, e pei ona faamauina le Ofisa o le Vaai Talo Ben Solomon nei, ta 5 ma le afa o le 5 i le taeao le aso. Faatalofa atu le faafofoga mai Tokelau, malo lava le soifua manuia talavani. Ia, o le tala lenei o le tau lenei faiaso gafua, lea na faamauina le ta le 6 i le vaveao nei. O uiga o le tau a usua savili mai matou i sae o le ofatia i le atu Tokelau. Vaega le tau mo Tokelau seia aulia mai le vaeluaga o le po ananei. E auau ai nisi o taimi ma nai timu e i ai faapea nai uila ma fai titili. E feoloolo le malosi savili mai matou i sae o le sami siisii, vaega i ona tua atu o le ai ai nai timuga faapea foi nai uila ma fai titili. Here's your morning forecast for your Tokelau situation. A moist northeasterly wind flow prevails over Tokelau. Focus minute and for Tokelau, cloudy periods, with some showers and isolated thunderstorms. Moderate northeasterly winds, moderate seas. And for Fenella over Tokelau, some showers and isolated thunderstorms. Ia, o le tulaga na e pei ona i ai le tatou report lata mai, ia, o le tala o le tau mo se tatou atunuu, mai se le faafofoga mai e Tokelau, ia, i lenei foi a vaega o le taeao, le tatou report na le tala o le tau, ia, mo le agaga faafetai tele lava i le pulega ma le aufaigaluega a le Ofisa o le Vaai Talo Peninsula nei, ia, lea ua silafia le tatou atunuu, aga mai lea itu ma lea itu, ia, aemaise o le tatou gataifale, ia, tulaga pei ona i le tatou tala o le tau, agalelei foi le Alii i tiute ma faiva, ia, o le amataga o lenei vaiaso. Le ua toe 4 ma le afa minute le toe na talea le itula e 7, tatou see mai se tatou faafiafiaga o lenei taeao, ia, ona tatou oo mai loa lea i le uluai faasalalauina atu tatou talafou, ia, pe a tali itula e 7. Faafiafia atu lava pese nei a le Aiga Band, ia, ma le faafiafiaga Talofa Lava Samoa. Talofa, talofa Samoa, o nai tamaiti, mai Samoa i Laulii, e ulagu mai Hawaii. Talofa, talofa Samoa, o nai tamaiti, mai Samoa i Laulii, e ulagu mai Hawaii. Faafofoga mai laia, ae se i matou faafiafia, o le au valaaulia i lenei aso fiafia. Sau ia, sau ia, sau laia, se i o faafiafia. Tuloa i luga ma siva fiafia, pati ma po mai laia. Sau ia, sau ia, sau laia, se i o faafiafia. Tuloa i luga ma siva fiafia, pati ma po mai laia. Faafofoga mai laia, ae se o matou faafiafia. O le au valaaulia i lenei aso fiafia. Faafofoga mai laia, ae se o matou faafiafia. O le au valaaulia i lenei aso fiafia. Talofa, talofa Samoa. Talofa, talofa Samoa. Talofa, talofa Samoa. Talofa, talofa Samoa. Taimi le vaega o le taeao lea ua tatou le itula e 7, ia, o se mai le faafofoga i le uluai faasalalauina atu tatou talafou lenei taeao, ia, tapenaina tuufaatasia ma o le afogaina atu e le susuga Matauaina Isaako. Talofa i le faafofogaaga a lo tatou atunuu ae alo mai au se faaopoopoga o tala fou mai Vaifanua. I tala amata, ua tuuina atu aloaia i le Malo o Samoa le malosiaga na te tausia lelei ai faleaoga fou mo aoga e tolu, lea ua maea fausia i le faigapaaga a lo tatou Malo ma le Malo o Saina. O aoga e aofia ai le aoga tulaga lua a le afioaga o Lepea, o le aoga tulaga lua a le Apia Primary, faatasi ma le aoga tulaga lua a St Teresa i Lepea foi. Ua fausia faapitoa nei faleaoga i se fausaga faaneionapo, ma o potu aoga uma ua mafai ona aooga ai fanau e oo atu i le toa-40, auā o itumalo tu taulaga nei o le atu Vaimauga ma Faleata, e oo atu i le toa-400 le aofa'i o lola aoga i fanau e resitalaina ai i tausaga taitasi. O le ata lea o le faamaoni o le Malo o Saina i lana faigauo ma Samoa, lea ua aulia le 50 tausaga, ma na faafetaia i le Afioga i le Palemia, le Susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Smith, lea atunuu ma ona tagata ona o le lagolago mai. Ma e le laitiiti lenei poloketi faamanatuina ai le feagaiga vavalalata a le Malo o Saina ma tatou 50 tausaga. Le lava o se tasi lenei o atunuu o lo o lilifa le latou fesoasoani iā Samoa i ona tulaga i atinae. So se vaega, falemai, aoga, ia ma tulaga uma o lo o i ai isi tapenaga o atinae i totonu o le tatou atunuu, faatoaga ma faigafaiva, ia scholarship, fomai ma mea uma faapena. Na i ai faafiafiaga e patipatia ai le faamoemoe ma le faigapaaga umi lenei. Ua maoae isi auala faasolitulafono ua faia e nisi o tatou tagata ina ia oo mai ai fualaau faasaina i Samoa. O le maeaea o le faatinoina o siaki masani a le Ofisa o Tiute ma le faaaogaina o masini faaonaponei i le aso Toonai o le vaiaso talu ai, na maua ai le fualaau e le faatagaina ua taua o le methamphetamine i lona mamafa e 1.4 kilokalama. Na vave faafesootai atu e le aufaigaluega na faatinoina le galuega, le Ofisa o Leoleo ma taofia ane ai loa le sa ia aumaia lenei fualaau i le atunuu. E faapea tusitusiga o lo o i le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, o lea fualaau na nānā mai i totonu o le pusa o lo o i ai ni oloa taumafa tuu aisa po o moa se i tulou, ma o lo o manino foi le faaupuga o le faamomoli na taunuu mai i Amerika Samoa. Ua i aao nei o malu o le Malo le mataupu, ae ua le toe tuumamaina e le Ofisa o Tiute la latou matafaioi o le mataituina lea o le saogalemu o Samoa mai vaega o lo o auina mai e ui mai i tuaoi faava o Malo. Ua faaalia le finagalo o le Afioga i le Minisita o Tupe Maua ma Suetusi, le Afioga ia Pauga Teomatavui Talalelei Pauga, i popolega na faaalia e nisi o le aufaipisinisi e faatatau i le tele o vaega moomia mo le talosagaina o le toe faafouina o laisene pisinisi. E faamaonia i se pepa o faamatalaga e le Matagaluega fautuaga a le mamalu o le aufaipisinisi ma le lagona e tutupu lava manatu faapenei pe a oo ina faamalosia so o se manaoga faaletulafono. O nei vaega uma o lo o aiaia ma faatulafonoina i lalo o le Tulafono o Laisene Pisinisi 1998, Tulafono Faatonutonu o Laisene Pisinisi 2012, ma Tulafono Faatonutonu o Teuteuga o Laisene Pisinisi 2022. Na faamalamalama e le Afioga i le Minisita o le faalauteleina o manaoga o pepa moomia mo se talosaga e pei o faamatalaga i le tagata moni e onaina le pisinisi, o tusipasi o tomai faapitoa mo ituaiga pisinisi, faamaoniga o le pule i fanua e faatino ai pisinisi, e faia uma nei tulaga ina ia malupuipuia ai le atinae o le tamaoaiga o Samoa, aemaise o puipuiga mai faiga faasolitulafono ma le mautinoa o le amiotonu o galuega faapisinisi uma. O lona uiga o nei suiga o lo o sosolo lava i taiala e tusa ai ma pulega lelei faava-o-Malo, aemaise lava i manaoga mo le faailoaina o e e ona moni pisinisi, tulaga faamaoni ma le manino, ma tulaga o puipuiga faasagai tupe faaofi mai i se auala e faasolitulafono. O lo o galulue pea le Matagaluega e faafaigofie, vave ma sao tulaga o le tausisia e pisinisi o Tulafono. I tala mai atunuu mamao ua faamauina e le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, na maofa le lalolagi atoa ina ua lau le iuga o le tauvaga mo se tausala o le Atulaulau 2025, e manumalo ai le sui tauva mai le atunuu o Mexico, le tamaitai o Fatima Posh. O le tamaitai lenei, o ia tonu lea na tulai ma savali ese mai se tasi o polokalame o le tauvaga, ma mulimuli atu i ai nisi foi o sui tauva, ina ua maea ona faaali lona le malie i se alii o le komiti faafoe o le tauvaga, talu ni lafoga e faia e le alii e atagia ai le vaai maualalo i le tamaitai, atoa ma nisi o sui tauva. Sa tele foi finagalo na lagalaga ai i luga o upega tafailagi, o nisi sa lagolago i lea tamaitai, ae o nisi na faapea mai sa le tatau ona faia le tulaga na faia e lea tamaitai. Ae peitai o le toatele o i latou na faaali o latou finagalo, na faapea mai o le faataitaiga lelei lea mo tamaitai, ina ia aua ne i tuutalaloa ni uiga le migao e faia e se tasi, e faasaga ia i latou. E le i ai se sui o Samoa na auai i lea tauvaga i lenei foi tausaga. Ae peitai o le tasi lenei o tauvaga e tulimataia pea, i le uunaia lava o tamaitai e talitonu i o latou malosiaga. O le tulaga lua na maua e le sui mai Thailand, tulaga tolu na maua e le sui mai Venezuela, tulaga fa na maua e le tamaitai mai Filipaina, ma le tausala mai Ivory Coast na tulaga lima. O le faamoemoe na faia i Bangkok. Ma tala faaiu, i Ausetalia na faamauina i le aso ananafi, le oo lea o le malosi o le matagi e fa o Fina, lea ua aafia ai le vaega i matua o Ausetalia i le laasaga tolu. I lipoti o loo molimauina ai le fai lea o si tele o le aafiaga o Darwin, o laau ua mafulifuli, o lologa, ae o mea faitino foi ua felelei solo ona o le malolosi o savili. Ua lapataia tagata o lo o alaala i Darwin ina ia saili nofoaga saogalemu e faamautu ai, a o matauina le faaopoopo pea o le malolosi o matagi e fa, ua motusia laina eletise, faaleagaina maota, pisinisi, o auala, ma le tele o vaega, ma o se taimi e le faigofie mo i latou ua ogaoga i ai aafiaga. I lenei vaitau afa, ua mataalia lava foi le Ofisa o le Vaai Tau a Ausetalia e mataituina aga le afa o Fina, ma logologo puialii le atunuu atoa mo le saogalemu. O tatou tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. O le taimi lua tini vaega o le taeao lea ua 9 minute te ne le itula e 7 le susuga nei a matau aina i Saako. Ia, mai le tatou talafou team, pe ona i ai le uluai faasalalauina atu tatou talafou, ia, o lenei taeao. O le tala itula 8 le taeao nei le fuafua, ia, o le a toe faasalalauina atu ai tatou talafou, pe ona e faafofoga mai ai. Ae faamalo atu ma toe faatalofa atu le usu, ia, i se vaega sia ua aga mai luga le alatele. Ia, malo lava le soifua manuia, malo le usu i lenei taeao. Faatalofa atu le susuga ia Komasi Isaako, malo le taulogologo, manuia tele lenei aso Isaac. Ia, faatalofa foi le susuga Lialiai Aso Alofa, talofa lava, ia, i lenei taeao fou manuia, alofa atu manuia tiute ma galuega, faiva feagai ai, God bless. Faafetai tele lau susuga Lialiai, faapena foi agalelei le Alii i tiute ma faiva, ia, e pei ona i ai le amataga o lenei vaiaso. Faatalofa atu ia te oe le ua aga mai luga lautele, po o na foi ua e toa i taunuu lou fale faigaluega, ia, o le faamanatu masani o le tatou polokalame, Talofa Lava Samoa, tali lau malu o le taeao, ia, ma ai latou ia e inu le fualaau, ia, o le taeao, gasegase tumau o le soifua, ia, ma aemaise foi o vai a nai fanau, fualaau a nai matua. Talofa atu le ai o le matutua i nai mapu i Fagalele, good morning. Malo le soifua manuia tama ma tinā, ia, aemaise foi le vasega o nai tamaitai tapusa, ia, aemaise o le lavaloa lo tatou atunuu, ia, pe ona maua tatou faasalalauga nei tala ua usu mai nai nisi o matua Ia, e faatau le breakfast a le fanau, le afafine ma le atalii le sue le suega a le SSLC nei. Ia, o lea ua agai mai lava ona i nisi matua, ia ua matuai livi lelei, fai lele le livi mai galuega, ia ona o le tapuaiga, ia a suega a nai fanau, agai atu lava i le faleaoga, nofonofo ai lava ma taputapuai ai, ia seiloga e maea suega faatoa o faatasi i le fale. O le plan lena a isi matua. Ia, vagana ai foi i latou e agai atu drop le fanau, agai mai faatino galuega, ia, tulaga na e pei ona matauina, ia, i lenei taeao. Talofa foi le Matagaluega o Leoleo, ia, i latou tiute fai i luga lalatele aua le taumafai lava ina ia faasoasoa lelei mai, ia, le agai mai aua ne i poloka se vaega, ia, aua ne i umi ona kiu se vaega, ia, ae ia flow mai lava le agai mai, ia, o tatou auala i luga le alatele e ui i le tele o taavale lea ua matauina. Ia, a o le tulaga na, lea na taua i a tatou talafou tulaga lea i le maua i le Aso Toonai, ia, mai i siaki a le Ofisa o le Tiute i Matautu. Ia, manatua foi le Aso Toonai le le pō le Aso Faraile, le vaveao le Aso Faraile, a malama le Aso Toonai, a le taunuu mai ai le vaa lea le faigamalaga le va o tatou ma Amerika, Amerika Samoa le agai i le Aso Tofi, ia, ona sau lea le pō le Aso Faraile a malama le Aso Toonai i tatou. Le tele na aumai tatou faamomoli o pailake pipi, ia, tulaga la na, lea na maua ai 1.4 kilokalama, ia, le fualaau faasaina lenei o le methamphetamine, ia, e pei ona maua ai tatou tiute. Ae o lea na tuu mai totonu o tulou le faafofoga mai o mo mea o pusamoa. Ia, manatua la pusamoa le e i ai e aisa, e aumai e aisa, a o lea na tuu ai totonu ia ma le fualaau faasaina nei. Ia, faafetai le Matagaluega foi o le Tiute ma le Ofisa o le Tiute, ia, i le mataala ma le mataalia. Ia, aemaise o le fesoasoani a tatou masini, ia, i cargo radars uma ia i ai, e le o toe gole se mea. Ia, lea mafai ai ona maua ia le 1.4 kilokalama, ia, le mamafa ma le tele, ia, o le methamphetamine lea na maua mai totonu. Ia, manatua foi le isi vaitau, le na maua foi suesuega, ia, ua faaaoga ia cereals a le fanau, ia, o isi ua faaaoga lole foi na e mikimiki a le fanau, ia, aemaise la o isi taimi lea na faasa mai ai le toe faatauina o le lole foi na le le fiafia le fanau o le mental, ia, ona aemaise la o le mental e paepae. Ia, o isi tulaga na e pei ona i ai. Ia, a o lea ua faaaoga mai le pusamoa, so la o lo o faagasolo pea suesuega a le Ofisa o le Tiute, ia, lea foi ua i lima o leoleo, ia, le tulaga e pei ona i ai le vaega lea i soligatulafono. O le vaiaso foi na se i mavae atu nei, ia, lea na tatala aloaia ai nisi o faleaoga fou, ia, i le faigapaaga a le tatou Malo ma le Malo o Saina, ia, lea la e pei ona i ai le Apia Primary i Nai Malifa, o le isi faleaoga lea sa fesoasoani ai ma faatupeina e le Malo o Saina, o le faleaoga lea a le afioaga o Lepea, o Lepea Primary School, ia, lea faatinoina pei ona matauina afai e te aga mai le itu lea i Faleata, ia, ona e silafia ai lea la e fai ia vasega a nai fanau i faleoo foi ia le afioaga lea e pito i luma, ia, ona o lo o faatino le latou faleaoga. So la e tolu, o le Apia Primary School, o le Apia Primary le i Malifa, ia, ma le isi foi faleaoga le Saint Teresa le i lava le afioaga o Lepea, faleaoga na e tolu, ia, faapena ona faamautu ai, ia, le faigapaaga nei a le tatou Malo, ia, ma le Malo o Samoa, ma le Malo o Saina, ia, e pei ona faalauiloa mai, ia, tulaga le ne i le tatou mea tutupu tonu le tatou atunuu. Tilotilo atu foi i lena vaiaso, ia, tulaga foi ia i le afaina ai o se vaega o Fiti, ia, i timuga mamafa, o lologa, savili faatautau, ia, aemaise foi nisi o atunuu. O Filipaina e pei ona faamauina lenei tausaga, ia, na o le tailua, taitolu masina, ia, ma auako solo ia, ia, ia vae, le tele o vaega o Filipaina, ia, i le tele o le faalavelave faalenatura. Ia, aemaise foi o le tele o nisi o atunuu, ia, o lenei lalolagi, ia faapena ona afaina ai latou. Ia, pei e tau tutusa uma lava ia atunuu i le taimi lenei, o le season lea ua tatou i ai. Ia, o la ua alu le amata le tau mafanafana le sama i totonu o Niu Sila, ia, ma ua tele foi ina vaaia ia le mea o le mea o le laau foi lea o kuku, ia ua leai ni lau, a, po ua tutū mai laau, ia ua pula uma lau, ia, o le tulaga na e pei ona i ai. O Amerika ma Amerika Samoa lea e faagasolo latou sauniga lotu i lenei Aso Sa, ia o tatou lea ua usu mai galuega ma aoga nai fanau, ia, ae toatele fanau lea e nonofo le fale. Ia, o le isi vaega sia ke ofu o laku se tamaitiiti ka kope se olomatua, aemaise lava i tamaiti ia grandchildren, ia, lea e nonofo iā Pamana, ia, ua alu atu le isi tamaitiiti fai mai, ia, la o makou la e o e fai ana makou aoga, ae le iloa e leai, e le o i ai le tele o aoga, aemaise lava luga i kolisi maualuluga, ia, ona o lea e tuu le avanoa, ia, e faatino ai suega a le fanau. So, o le isi tulaga na tatou tamaiti, ia, ua fiafia oe pepelo le toeaina ma le loomatua, nofo lelei i le fale, ia, fai le ti a mama ma papa, ia, ma malōlō lelei, ia, a moemoe, a makamaka le TV, ia, makamaka le TV, ua lea ua kele uma suega. Ia, e pei ona i ai lenei vaega o le taeao. Ae faatalofa atu malo lava o le soifua manuia. Ia, tala o le tatou laina telefoni, e le tatou faasoa, ia, o lenei taeao le Aso Gafua, ia, ae faafiafia atu tatou musika. Saumalua le taeao. Mai le ovapese le faifai isi. Ola. E ogaoga ma matautia le fiva o ponaivi. E mafai ona maliu ai le tagata pe a ogaoga aafiaga o le fiva o ponaivi. O fanau laiti e pito sili ona tigaina i le fiva o ponaivi. Faamama lou siosiomaga. Ufi malu kalone ma mea faitiu e faapale ai vaitaumafa. Puipui lou aiga. Faamama mea faitino ma lapisi e mafai ona to'a ai le vai. Faamama alavai ma talivai. Mataitū lelei foliga vaaia ma tulaga ogaoga aemaise o aafiaga tuga o le fiva o ponaivi. Samoa, vave vaai se fomai i se falemai latalata ane. Samoa, Faatino nei loa le puipuiga o le fiva o ponaivi. Talofa lava. Yes! Ua siitia le tau o fesuiaiga o tupe faamomoli a le Western Union. O lona uiga, ua faateleina tupe tala. O le a faaitiitia tupe e faaaoga e lafo mai ai, ae tele o le a talaina. Afea nei le ofisa le Number One Currency Western Union pe valaau mai i le 25623 mo nisi faamatalaga i suiga maoae o tau o fesuiaiga o tupe a le Western Union. Le faaili reggae lauiloa o le UB40 ma le alii pese tautaua o Ali Campbell. Lea ua sauni malaga mai i Samoa mo le latou faafiafiaga i le aso 31 Ianuari 2026. Faia lea i le Apia Park, auina mai e le kamupani o le Agency 43. Se koneseti musika e le na o Mum, Dad, ae aofia ai foi mafua o le mafutaga a Mum ma Dad. Ha? Se o ka maiki? Oi? Maka nei lau kalena, ma fuafua mamao ma le UB40 ma Ali Campbell i le Apia Park, Ianuari 31, 2026. Taimi le tine vaega o le taeao lea ua 24 minute le o teine le itula e 7 nisi na o tatou faasilasilaga faalauiloa faapisinisi ia e pei ona maua ia i le tatou polokalame Taulava Samoa lenei taeao. Ia o le tatou puipuiga masani lava o le soifua maloloina aemaise ia o le flu ma le tale, dengue fever. Ia faatalofa atu le Pulega ma le aufaigaluega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia aemaise foi o tatou faalauiloa le Faletupe le Western Union. Ia faatalofa atu le Pulega ma le aufaigaluega i so o se lala malo le usu i lenei taeao. Ia aemaise foi o le tatou koneseti tele lena i le aso mulimuli Ianuari ia i le tausaga fou 2026 ia tatou aulia i le ola ma le malosi mai le Alii. Tatou polokalame pei ona i ai. Ia, lea ua toe tala atu tatou laina telefoni 21420 ia i le tatou polokalame Talofa Lava Samoa ia i lenei foi vaega o le taeao. Ae talofa atu le susuga ia Paulo Ioane Telesoma, ia malo lava le soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Ia, malo. Nai tatou paaga o lo o mafuta ma faafofoga mai i Niu Sila, Australia, Alaska, Amerika. Ia, malo lava le soifua manuia lenei taeao. Ia, aemaise foi ia te i latou, ia, faapena ona i ai faiga malologa po o lea ua latalata atu i faiga malologa o lenei aoauli. Faatalofa atu le tamai aso Tumua, sa latou aiga nai Salavalu, faatalofa foi le tina ia Fili, ia, i ina ia Saga ma le nofo a alo ma le aiga, ia, malo lava le soifua manuia lenei taeao. Faatalofa atu i le tou faiamai lologa, ia, tootoo luga laina, talofa. Talofa lava lau Afioga Tuipepe. Malo le soifua manuia lenei taeao Nonu. Ia, viia le Alii i lana tausiga i lo outou soifua ma so matou ola. Maua foi lenei aso fou, faaopoopoina i aso o lo outou soifua ma le matou ola. Luga o lenei fogaeleele. Ia, o nai alofaaga masani lava i le tatou paaga masani, nai tootino mailoga, ia, aemaise o mai, ia, o sua, ia, ma nai tina matutua na o le tatou polokalame, ia, aemaise le lavaloa foi o tupu ma ee o le tatou atunuu. Ia, alofa atu foi i le tou ofisa mamalu, Le a foi se taimi o le a pokopoko ai ma aofia foi le paa ma ogavae, ia, o le a i ai pea faamanuiaga a le Alii i lo outou ofisa. Agalelei foi i lou tiufofoga ma lou leo o lou faafofogaina foi ia tatou atunuu i lenei foi vaega o le aso. Tai. Ia, o manuia foi lava si o matou pitonuu. Ia manaia le sulu mai o le la. Ia, tatou faamaise foi i tina ia Fili ma le fanau ona o le valaau paia i sikoiga o lualua. Ia, o le iuga lava lea o tatou. Ia, agalelei i lenei aso ma fuafuaga foi o le ofisa, ia aemaise lau Afioga, aua le fofogaina o le tatou atunuu. Ia, o alofaaga e avatu i nei paia ia Gou, ia manuia lava le aso Tuipepe. Faafetai tele lava Nonu mo lou sao. Ia, tai tele valaau mai, manuia tele foi ia lau tapuaiga lenei aso, tai mo faamanuiaga. Ia, faafetai foi. Ia, tai lava whaia soifua. Fa soifua. Fa soifua. Ia, lea ua tamua mai ia le tatou tootoo Manuatele Salafai, ia, i le tama ia Nonu i nai paia. Ia, talofa. Ia, soifua manuia. Ia, lage mai lau afioga lenei taeao. E kauaga, so o le fau ma le fau. Ma. Talofa Nonu. Ia, soifua manuia. Alo le alausu lenei taeao. Ia, faapena foi lau fetalaiga. Alausu foi aua le fetalaiga le alaleo. Ia, aua foi le faafofoga ma le faalogologo a si o tatou atunuu. Ia, alofa i nai tatou fanau uma. E le gata i lea, si o tatou atunuu i lenei taeao, e alafai mai i faguga lelei. Ia, faatalofa atu i outou, faamanuia le Atua. Tagata malaga e atiae. Ia, tega ma faamafaga tina ia Fili. Ia, soifua ai o le mafaufau. Malaga le toe foi mai e le tama. Ia, aemaise ma faamafaga le agaga o le Alii i aiga galua. Ia, faamanuia le Atua. Lau tiute tafili i lenei aso mai o le aga solosolo mai. Tai. Ia faamanuia le Atua i lenei aso. Faafetai mo le avanoa, manuia tele lenei aso. Ia, faafetai tele lava Nonu mo lou sao, tai foi mo faamanuiaga. Ia, manuia foi fuafuaga le amataga o lenei vaiaso. Tai lava, ia, whaia soifua. 21420 le tatou laina telefoni ma tala atu le tatou faasoa, le tatou faa talofa i lenei taeao, talofa atu le susuga ia Alii o Aiga Faletagoai, ia, ma se latou aiga lea o lo o mafuta mai Alaska, ia, malo le soifua manuia, manuia tele lenei aso, ia, talofa. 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 O le lua sagato Karene Sokisiki. Tama whaisina gogolo motomoto lau laina faamolemole. Oi, ia, faatalofa atu lenei taeao fou le alofa o le Alii. Ia, Malo le malo le soifua manuia. O le lua sagato Karene. Ia, malo. O le o te valaau atu nei Savaii. Oi, talofa e. Malo mo le polokalame. Faafetai tele e fiafia faalogologo. Ia, agalelei le Atua i galuega faasolo o lenei aso. Ia, ia alofagia le faamoemoe o lenei taeao ma galuega tino alofa tele atu. Ta galuega, tatou feiloai nai taimi o i luma ma le faaaloalo. Faafetai. Faafetai tele, ia, i lau Afioga o le Minisita Lagolago Leilua, ia, le valaau mai, tai foi mo faamanuiaga, ia, agalelei foi le Alii i lou agai mai, ia, a sausau luga o le sami ma ala tele tatou feiloai ai. Alofa tele mo oe le tama. Faafetai, alofa atu. Ia, alofa atu foi, faasoifua. 21420 le tatou laina telefoni le o toe matala atu le tatou talofa lava Samoa i lenei taeao. Ia, faatalofa atu i le afioga na le Minisita Lagolago, ia, a le tatou Matagaluega Faamatalaga Tekonolosi, ia, le afioga ia Leilua Sagato Karene e pei ona i ai, ia, ma le paia foi o le afioaga, ia, i nai Sagone, ia, malo lava le soifua manuia. E i ai foi nisi o latou lea na faatoa usu mai mai Savaii nei le vaa o le ono, ia, i le taeao lea na agai atu i nai matua ma nai fanau, ia, ua o le vaiaso nei suega le SSLC, Ia, o lea la sa i ai le plan foi lea a le isi vaega, ia, lea na agai i le motu tele i Salafai i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei, tuu ai laia o le au kigifu foi na e laiti lea ua le aooga e tuu ai oe e faakigakaliga i oe soeaina ma si ona matua, ia, ae tuu lava na o lau vaega ia sue nei lenei vaiaso. Ia, o lea la faatoa usu mai le toatele, ia, e faigaluega i le vaausu le taeao. Ia, malo, malo lava le soifua manuia, malo le usu. Talofa le tootoo luga le laina. Ia, talofa atu Filipepe. Malo le soifua manuia. Ia, manaia le faafofoga foi taeao le malosi o lou siufofoga. Ia, mea na lelei ai mo le atoatoa o le malosi ma le a. Ia, o le piipii ai le alii. Ia, atonu lava, e, ia, muamua ona momoli atu foi alofaaga foi i faigalotu nei taeao, Filipepe. Ia, sao lelei. Foi le taialaga foi o galuega ma feau i lenei aso. Faamalumalu mai lava le aso lea ua pau nai timuga Filipepe nei Vaivase. I, i. Tausili. Oi. I, talofa e. Ia, lea ua palasi nai timuga faamalumalu mai lava le taeao lea, ia, ua palasi nai timuga. E, mo le foi alofaaga i paaga uma lava Filipepe o le a le taua latou suafa. Paaga masani lava o le tatou alaleo. Ia po o ai na la sosoo ifo e seelua Filipepe nei taeao. Ia mo le toe alofaaga foi ia lou sa foi pe a see foi le alii leoleo po o le lau tama na o Salaula a. Ia, e talitali le afioga i Salaula. Ia, ua e manino lava la e le visi ma le pepa panikeke. Ia, ua foi mo mea o toeaiina, e iloa faatoeaiina le agai mai so o se taimi. Ioe. Mea ngai lelei mea le au matutua. Sao lelei lava le fetalaiga. E oo ia mo le toe alofaaga i ai i si uso pe a ai o foufou mai lona sa i luga o le ala. Ei. Ia ma le tou ofisa mamalu i lenei aso i tiute ma galuega Filipepe. Oi, o le isi vaega Filipepe, Ia. O atu nei i lau news lea na sau nei i le taeao, momoli atu alofaaga i le ofisa tiute, a. Ioe. Musa ma le latou galuega mataala, ese le manaia aua o le ua faufautua mai le ofisa o leoleo foi na i ai mo fualaau faasaina, ia ma le tatou atunuu atoa ia tetee atu nei mea, a. Ia a le sau lava auala le tiapolo o le E o po te sau tonu o se vae a se isi, a. Ia, aua o lea ua sau tonu o le vaemoa. O lea ua sau tonu o le vaemoa. Ia, ae momoli atu alofaaga Filipepe i lau tiute i lenei aso. E, o, ia manuia lau tiute i lenei aso, ia toe feiloai foi ia Fili, ia. Ia, faafetai tele lava ia te oe le tama Tausili, ia, mo faamanuiaga lenei taeao. Agalelei foi le Alii i se taimi i galuega ma tiute o lenei foi aso. Ia, Faafetai tele valaau mai. Ia, soifua ia. Ia, soifua. Lea ua see ma le tatou taimi, lea ua toe 25 minute le toe talia le itula e 8 i lenei taeao o lo o tamoemoe pea le vae o le uati, ia, mo lou silafia. Ia, aua o le isi taua lea o tatou faasalalauga e te silafia ai le taimi. Ae talofa atu ia te oe na ua aga mai luga lalatele. Ia, i lenei taeao, aemaise se vaega sia na usu ma le vaveao, aua o matou lea o mai mai tua, a, e afioaga ma lalofaga i tua, ia, e taimi e matou pasi. E i ai le pasi i le afa o le 4 pei o le pasi usu lena. Ia, taamilo atu, e manatua la, ia, e taamilo lava le pasi, ia, ua masani, ua silafia uma la e tagata o le nuu, ia, le taimi o le malaga muamua o le aufaigaluega, ia, o nai fanau aoga le sue, a, ua i ai nai nisi o fanau e usu mai lava, ia, i afioaga ma alalafaga i tua, ia, malo lava le usu. Ia, o le panikeke vevela a, ia, po o se keke puaa, e lelei foi le saofai i luga o le kesi, ia, a o la ua seki mea uma e leai se vaega e faapopoleina ai le mafaufau, ia, i tulaga pei ona i ai, ia, tapenaga suega. Ae talofa atu le tina ia Lita ma se latou aiga i ina i Niu Sila. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Ae talofa atu i le uso ia Sofia. Ia, faapena foi ona alausu mai lenei taeao mai se susuga o le faafeagaiga ma le faletua. Ia, ma le nofo a alo manuia tele, tiute ma faiva e pei ona i ai. Ia, lenei taeao. Totoa luga laina, talofa? Ia, faatalofa atu i lau susuga foi Kafilipepe. Malo le soifua manuia. Ia ma lou fofoga taulafolafo i ni taeao, lau tofa faaalu. Ia, o lea ua faatalofa atu i le tatou atunuu, i ona ao foi e oo lava i a tatou fanau. Ia faaalofa foi i lau pulega, lau susuga aemaise o nisi foi e le i oo ae. Ia faatalofa atu ma faafeiloai atu. Ia faatalofa foi i si ou uso a Sui Minisita na faatoa maea atu ona lua talanoa. Ia. Le afioga foi i le alo o Lilomaiava, le afioga ia Leilua Kalege. Ia, faafetai Sole Kalege e tusa ma lou valaauina. Ia mai lava e le Atua le atamai ma le poto e tautatala ai. Faafetai i tofa, faafetai oe faaali i lou finagalo malie e tusa ai foi ma polokalame o lo o faatalanoa ai lau susuga e tusa ai. Ia tatou tatalo lava i le Atua, mai le malosi, ia mai le agaga o manatu ma upu, ia e fau ai lo outou valaauina. Ia alofagia le Atua lenei aso, faapaolo ma faamamalu ona aao ia lau uma, le ae o le uta, ia o le tai, ia faapaolo ma faamamalu ma tausi le Atua tatou uma. Ia manuia susuga lou tiute, ma nisi o le a sosoo atu. Ia soifua ma ia manuia. Faafetai tele lava i lau Afioga mo lenei vaega o le taeao, faafetai mo lou sao. Ia, agalelei foi le Atua i tiute ma galuega, ia, e pei ona i ai lenei aso, Tama. Ia, loli lea. Na loli, faafetai tele, manuia lau tapuaiga. Ia, faafetai. Tai lava soifua. Lea ua toe 22 minute le toe talia le itula 8. Ia, se i vavae foi o le tatou faasoa i lenei taeao. Ia, nai a tatou musika, tatou toe faaauau ai i luga o le tatou 21420. Ia, i lenei taeao. Faafifia atu lava pese nei ia Aniceto Fonomoe. Ia, o lea ua tatou iai ia Novema le aso 24. Ia, ua toe faitau aso foi lenei masina lona 11. Ia, ae fai mai le pese a Aniceto Fonomoe. Mai lava ia Ianuari, Fepuari, Mati le agalelei le suia o le Atua. Lea ua tatou iai le aso 24 nei o le masina Novema. January, February, March, April, May, June, July. Every little me, you new life. Thank you. Malie, tangifa, malie, tangifa, tau whai te wha, ai ai se tau tai, wana i lole a whia i mua o. Malie, tangifa, malie, tangifa, tau whai te wha, ai ai se tau tai, wana i lole a whia i mua o. Mua o. Mua. Talofa teine, how are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Whatever lay for a long, it's all there, malie. Teine e sau ia, say alofa maia. Talofa teine, how are you today? Do you remember me, baby? Can't you come and play? Whatever left for a long, it's all leo malie. Teine e sau ia, say alofa maia. Sau seita, tia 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 i lau tavale. Mawhaalongolongo i pese o le radio. Sau seita, tia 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 i lau tavale. Ma sau seita, eva eva anei o. Siva mai kega Samoa. Manaia o le aso, ua iile o le sami, teine e sau ia, you're my only honey. Sau seita, eva eva tau, i whangatongo. O tamai se whaaili tapi e whaalongolongo. Sau seita, tia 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 i lau tavale. Ma whaalongolongo i pese o le radio. Sau seita, tia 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 i lau tavale. Ma sau seita, eva eva anei o. Sulu sulu lu lele manue, sulu sulu lu lele manue. Sale lau siva e, sale lau siva e, lele le manue. Sulu sulu lu lele manue, sulu sulu lu lele manue. Sale lau siva e, sale lau siva e, lele le manue. Sale lau siva e, sale lau siva e, lele le manue. Early in the morning, she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies. Smiles and wipes the sweat up from her brow. Continue, moves on, and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the another day. Carefree she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing now, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sings sweet, sweet lady of Waihole. Talofa o lou igoa Andrea Venasio Leafi, e matautia le faamai o le fiva o ponaivi. E mafai foi ona tatou galulue faatasi e taofi le pipisi o le fiva o ponaivi. O te fesoasoani e puipui lenei faamai e ala i le faamama o lapisi ma mea faitino e toa ai le vai. Ia mautinoa e ufiufi malu tane vai ma mea faitino e faapale ai vai taumafa. O te faaaogaina kulimi ma spray faapitoa e uu ai lou tino e puipui le u e nama. O le a vave na faailoa i ou matua pe afai ua aliae auga o le fiva o ponaivi. Afai tatou te galulue faatasi, e mafai ona tatou taofia le pipisi o le fiva o ponaivi. Talofa i le faafofogaaga a lo tatou atunuu ae alo mai au se faaopoopoga o tala fou mai Vaifanua. I tala amata, ua tuuina atu aloaia i le Malo o Samoa le malosiaga na te tausia leleia ai faleaoga fou mo aoga e tolu, lea ua maea fausia i le faiga paaga a lo tatou Malo ma le Malo o Saina. O aoga e aofia ai le aoga tulaga lua a le afioaga o Lepea, o le aoga tulaga lua a le Apia Primary, faatasi ma le aoga tulaga lua a St Teresa i Lepea foi. Ua fausia faapitoa nei faleaoga i se fausaga faaneionapo, ma o potu aoga uma ua mafai ona aooga ai fanau e oo atu i le toa-40, auā o itumalo tu taulaga nei o le atu Vaimauga ma Faleata, e oo atu i le toa-400 le aofai o lola aoga i fanau e resitalaina ai i tausaga taitasi. O le ata lea o le faamaoni o le Malo o Saina i lana faiga uo ma Samoa, lea ua aulia le 50 tausaga, ma na faafetaia e le Afioga i le Palemia, le Susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Smith, lea atunuu ma ona tagata ona o le lagolago mai. Ma e le laitiiti lenei poloketi faamanatuina ai le feagaiga vavalalata a le Malo o Saina ma tatou 50 tausaga. Pei lava o se tasi lenei o atunuu o lo o lilifa le latou fesoasoani iā Samoa i ona tulaga i atinae. So o se vaega, falemai, aoga, ia ma tulaga uma o lo o i ai isi tapenaga o atinae i totonu o le tatou atunuu, faatoaga ma faigafaiva, ia sikolasipi, fomai ma mea uma faapena. Na i ai faafiafiaga e patipatia ai le faamoemoe ma le faiga paaga umi lenei. Ua maoae isi auala faasolitulafono ua faia e nisi o tatou tagata ina ia oo mai ai fualaau faasaina i Samoa. O le maeaea o le faatinoina o siaki masani a le Ofisa o Tiute ma le faaaogaina o masini faaonaponei i le Aso Toonai o le vaiaso talu ai, na maua ai le fualaau e le faatagaina ua taua o le methamphetamine i lona mamafa e 1.4 kilokalama. Na vave faafesootai atu e le aufaigaluega na faatinoina le galuega le Ofisa o Leoleo ma taofia ane ai loa le sa ia aumaia lenei fualaau i le atunuu. E faapea tusitusiga o lo o i le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, o lea fualaau na nana mai i totonu o le pusa o lo o i ai ni oloa taumafa tuu aisa po o moa se i tulou, ma o lo o manino foi le faaupuga o le faamomoli na taunuu mai i Amerika Samoa. Ua i aao nei o malu o le Malo le mataupu, ae ua le toe tuumamaina e le Ofisa o Tiute la latou matafaioi o le mataituina lea o le saogalemu o Samoa mai vaega o lo o auina mai e ui mai i tuaoi faava o Malo. Ua faaalia le finagalo o le Afioga i le Minisita o Tupe Maua ma Suetusi, le Afioga ia Pauga Teomatavui Talalelei Pauga, i popolega na faaalia e nisi o le aufaipisinisi e faatatau i le tele o vaega moomia mo le talosagaina o le toe faafouina o laisene pisinisi. E faamaonia i se pepa o faamatalaga e le Matagaluega fautuaga a le mamalu o le aufaipisinisi ma le lagona e tutupu lava manatu faapenei pe a oo ina faamalosia so o se manaoga faaletulafono. O nei vaega uma o lo o aiaia ma faatulafonoina i lalo o le Tulafono o Laisene Pisinisi 1998, Tulafono Faatonutonu o Laisene Pisinisi 2012, ma Tulafono Faatonutonu o Teuteuga o Laisene Pisinisi 2022. Na faamalamalama e le Afioga i le Minisita o le faalauteleina o manaoga o pepa moomia mo se talosaga e pei o faamatalaga i le tagata moni e onaina le pisinisi, o tusi pasi o tomai faapitoa mo ituaiga pisinisi, faamaoniga o le pule i fanua e faatino ai pisinisi, e faia uma nei tulaga ina ia malu puipuia ai le atinae o le tamaoaiga o Samoa, aemaise o puipuiga mai faiga faasolitulafono, ma le mautinoa o le amiotonu o galuega faapisinisi uma. O lona uiga o nei suiga o lo o sosolo lava i taiala e tusa ai ma pulega lelei faava-o-Malo, aemaise lava i manaoga mo le faailoaina o e e ona moni pisinisi, tulaga faamaoni ma le manino, ma tulaga o puipuiga faasaga i tupe faaofi mai i se auala e faasolitulafono. O lo o galulue pea le Matagaluega e faafaigofie, vave ma sao tulaga o le tausisia e pisinisi o Tulafono. I tala mai atunuu mamao ua faamauina e le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, na maofa le lalolagi atoa ina ua lau le iuga o le tauvaga mo se tausala o le Atulaulau 2025, e manumalo ai le sui tauva mai le atunuu o Mexico, le tamaitai o Fatima Posh. O le tamaitai lenei, o ia tonu lea na tulai ma savali ese mai se tasi o polokalame o le tauvaga, ma mulimuli atu i ai nisi foi o sui tauva, ina ua maea ona faaali lona le malie i se alii o le komiti faafoe o le tauvaga, talu ni lafoga e faia e le alii e atagia ai le vaai maualalo i le tamaitai atoa ma nisi o sui tauva. Sa tele foi finagalo na lagalaga ai i luga o upega tafailagi, o nisi sa lagolago i lea tamaitai, ae o nisi na faapea mai sa le tatau ona faia le tulaga na faia e lea tamaitai. Ae peitai o le toatele o i latou na faaali o latou finagalo, na faapea mai o le faataitaiga lelei lea mo tamaitai, ina ia aua ne i tuutalaloa ni uiga le migao e faia e se tasi e faasaga ia i latou. E le i ai se sui o Samoa na auai i lea tauvaga i lenei foi tausaga. Ae peitai o le tasi lenei o tauvaga e tulimataia pea i le uunaia lava o tamaitai e talitonu i o latou malosiaga. O le tulaga lua na maua e le sui mai Thailand, tulaga tolu na maua e le sui mai Venezuela, tulaga fa na maua e le tamaitai mai Filipaina, ma le tausala mai Ivory Coast na tulaga lima. O le faamoemoe na faia i Bangkok. Ma tala faaiu, i Ausetalia na faamauina i le aso ananafi, le oo lea o le malosi o le matagi e fa o Fina, lea ua aafia ai le vaega i matu o Ausetalia i le laasaga tolu. I lipoti o lo o molimauina ai le fai lea o si tele o le aafiaga o Darwin, o laau ua mafulifuli, o lologa, ae o mea faitino foi ua felelei solo ona o le malolosi o savili. Ua lapataia tagata o lo o alaala i Darwin ina ia saili nofoaga saogalemu e faamautu ai, a o matauina le faaopoopo pea o le malolosi o matagi e fa, ua motusia laina eletise, faaleagaina maota, pisinisi, o auala, ma le tele o vaega, ma o se taimi e le faigofie mo i latou ua ogaoga i ai aafiaga. I lenei vaitau afa, ua mataalia lava foi le Ofisa o le Vaai Tau a Ausetalia e mataituina aga a le afa o Fina, ma logologo puialii i le atunuu atoa mo le saogalemu. O tatou tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Taimi lua tine vaega o le mataeao ia o lea ua 9 minute tene le itula e 8. Ia, o lena foi ua faafofoga le toe faasalalauina atu o tatou tala fou, ia, o lenei taeao mai le susuga ia Matauaina Isaako. Ia, ae faatalofa atu i le O lea foi ua taunuu mai le sa o le tou faia Maui Siisii le Utumosi lenei taeao. Ia, malo le soifua manuia, malo le usu Maui. Ia, faatalofa atu foi a Tafili lenei taeao, malo foi le soifua manuia, malo le tauatai fogafoga i le mamalu o le tatou atunuu. Faatalofa atu foi Samoa i lau maimoa faafofoga mai i lenei foi taeao o le Aso Gafua, lea ua tatou taunuu i le aso 24 o Novema 2025. Ia, talofa malo le soifua manuia. Ia, ou te sau nei a Tafili o la e manaia me e feoloolo lava, ua tau tau touluulu laitiiti mai lava sina timu, a, ina ua ou oo mai na i Fagalii. Ia, ae te i ua ou sauga i Apia, ia la ua amata lava na, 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 na feo, leai, na feoloolo ifo lava le timu. Ia, lea la pei ou te faalogo atu i fafo pei lava o lea e timutimu lava. Ituaiga timu foi ia e le tau tatou i timu umi lava. Manaia. A, ia la foi ua amata ona pisi le auala a Mauu. Ia, ua amata ona pisi le auala i le tatou atunuu, maleifua mai ma agai atu i le momoli le fanau i a latou suega, aua e pei lava la e faaauau suega, a. O nei le amata ai suega a le SSLC. Le suega la lena a le vaega matutua, ae ua uma ia suega a fanau, a, Ia. Fanau laiti. Ia, ioe, malo lava foi i le fanau, malo foi i matua ia le onosai, ia, ma le lava papale foi i la outou galuega ma la outou tiute i lenei tausaga atoa, lea ua onosai, e le o toe umi lava. Ia, aua o isi aoga maui lea ua maea laugatogi. Tai pei o Wesley, ia, ma le tele o aoga foi ia amata. Ia, o lenei vaiaso, ia faagasolo ai laugatogi a nisi o aoga tulaga lua. Ia, o le tele o nisi o aoga tulaga lua la e faatali suega foi ia, suega ulufale aoga. Ia, aua e pei e maua atu ai result mo le year 8, ia, mo lena tausaga fou. E i ai foi la le tamaitiiti la ua look forward. A, o fea le aoga le na sue ai? Na ua matuai look forward a koe nga oo mai le la tausaga se i sui lona ofo aoga ma alu ai. A. Ia, ae a, ae i ai foi le tamaitiiti la sa sue, a la e le o nofo lelei, a. Popole. O le popole i te i ua aumai e faaletonu lana suega e le au i le aoga. Ae aua le popole. Aua le popole o la lava foi a e i ai aoga e avanoa e agai ai ia le fanau. Ioe, ia, aua e le faigofie foi na suega. Ia. E le faigofie foi na suega, ia sa tatou sue uma ai lava i na suega. Ia o le lagona lava na e tasi na tatou oo foi i ai, ia lea foi ua sue ai nai a tatou fanau a Tafili. Sao lelei lava, ia o le tulaga na, o le tele foi o nisi o fanau maui e le o sue le suega lea ia 12, o lea e malolo i fale. O lea e nonofo lelei i fale, ia maua foi le avanoa e fesoasoani ai, ia i si toeaina ma si olomatua, aua e pei o le au nofo fale lava ia, a, o le toeaina ma le olomatua ma le au kinifu foi na le soia mai lava le taeao e magava atu lava la e soia. Le au, tusa lea ua maua le avanoa e faatiga ai ulu o si toeaina ma si loomatua ma le au, ma le au nofo fale, a, i le mo le mea o le faalogotatā ma le ulavavale ma le valaau soo, a. Ae leai la se isi e fia onoono i tua. E pei e o fai mai latou faiga i luma o le fale tele le toeaina ma le lomatua aua e oo loa i tua maigi loa. Ia malo, malo lava i le tatou atunuu. Ia, o lea na ou faalogo atu i le, i le tatou tala fou mai Vaifanua ia Matauaina o taua e pei se, pei se faaletonu o le tau e po o se afā na e tau na e ua aafia ai ia nai Darwin i Ausetalia a. Ia, ae fai mai, o Fina ea le igoa o le afā. Ia, e. Faapea ui o a Fina. O ia. Ia, lea o Fina. A. Ia, o le, o le tele o nisi o atunuu maui, ia, mai lava lena vaiaso tuanai atu, o lea lava na aafia i le i nisi foi o savili malolosi ma tulaga foi ia i faalavelave faalenatura. Ia, o lea foi la ua oo mai e se tasi o vaega o Ausetalia. O Filipaina le isi atunuu toeitiiti le misi se masina. Ia, manatua lea faatoa uma atu le typhoon nga na lavea ai ia o i le pitonuu na i tua le province i le itu na Luzon. A, ia, a lea la, o le fai a si tigaina o Filipaina i, i le, i le typhoon lena lea na afaina ai. E sao lelei lava. Ia, aemaise foi lea foi sa lavea ai ia nisi o vaega o Fiti. Fiti foi le isi atunuu o le Pasefika lea na fai sina lavea mai ai ia, i matagi ma lologa e pei ona i ai nā vaiaso tuanai atu. Ae faafetai ai i le Atua e moi lava lea tatou te vaai atu e suisui mai lava ia ia uiga o le tau a o le aso ua mugala, ia o le aso foi ua la le taeao ae oo ifo le aoauli matua loloto a timuga. Peitai ane, ia o lea alofagia lava e le Atua. E le i ai foi ia se tala o le tau ua aumai ua faapea mai, o lea e i ai le afa lea e expect e Samoa. A. Leai, o le tala o le tau nei, ia tele vaega o faaleaogaina fautuaga o timuga mamafa ma, ia, viia le Alii. A, e agalelei lava le Alii mo tatou tulaga pei ona i ai le tatou atunuu, ia, aemaise foi o si tatou atumotu tuaoi Tokelau. Ia, ae a talofa ni i Tokelau i lenei taeao. Ia, o le fautuaga foi ave taavale, aemaise o le fai ma timuga, fai si e tau maseesee ai le auala ma autafa foi lea i tafaala e toa ai le vai. A, o le vaiaso lea na tea nei, tele ia o le faalavelave tau taavale. E le gata i taavale vaai atu ai i luga o le upega o fesootaiga. A o sau le isi taeao lea e lavea le taavale i ina i le va o Letogo ma Laulii. Ae tusa la ua matua malepe lava luma o le, o le, o le afi o le van, o le Voxy, le Voxy lanu uliuli. Ae la e faafesagai, matua leaga fai lava luma o le, o le, o le, o le taavale. A o la e faafesagai ma le, ma alā, o, pe tolu ea alā lapopoa i le pito i uta o le auala. Ou nofo lava lea ma ou mafaufau, sa ou tilotilo ou faapea, pe o le mea na agai atu i nei, a tifa loa i tua, pomu loa alā ia, lea la e mafua ai. Ae talosia leai se soifua o maumau ai. E sao lelei a maui o le, o le, o le tulaga foi na lea foi tilotilo atu i le faaiuga o le vaiaso. Ia lea foi na i ai nisi o faalavelave tau taavale. Ia i luga o upega tafailagi e pei ona lipotia mai e le toatele. Ia ae o le faautauta a. Ioe, o le faifai malie. Faautauta, ia, ma silasila totoa i luga o le auala i lenei taimi o le taeao. Ae vavae foi se tatou musika Tafili. Ia, o le faafiafiaga ma le aufaipeese le penina o le Tiafau. Mea tausafia, lau matufiafia. Le la lelei o taulaga. Matuafiafiaga. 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 O le faafiafiaga na le vaega le taeao mai le ovepese le penina o le tiafau, ia, ma le lalelei o le taulaga o Apia, ia, e pei ona ia i le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia, i lenei foi taeao. E le isi vaega maui lea ua amata galuega aua e toatele amata latou kamupani i le 8. Ia, sa lelei lava, ia, i latou la ua amata, ia, manuia lava galuega o lenei aso gafua. Aemaise foi o nai a tatou paaga o lo o mafuta mai Tafili, ia, o le kamupani le supamaketi a Amau i Saleufi, ia, faapea foi ia i si a tatou paaga, aemaise foi la si faleoloa lea Farmer Joy i Siusega ma Ululoloa, ia le faapea e mafuta mai lava, ia faatalofa atu foi i le aufaigaluega ma le pulega a Frankie, ua i ai Frankie e ma faleoloa na Frankie o pei o Matautu le isi aso. Matautu, Ia, e ki mai lava la latou laau. Faatalofa atu i lenei taeao, manuia lava le tautuaina o le tatou atunuu i tiute ma i outou tiute o lo o feagai ai. Ia, aemaise foi faatalofa atu i nai a tatou paaga, aemaise le faafofoga mai a Tokelau i ona motu o Nukunonu, Fakaofo ma Atafu, ia faapea foi Amerika Samoa, Tutuila ma Manua o la ua alo i le latou Aso Sa paia. O le aso nei o le latou tapuaiga i le Atua. O la faatoa Aso Sa latou, a o lea ua Aso Gafua tatou. Ia, o la ua toatele la ua agai i sauniga lotu. Ioe, ia ae o le o nai a tatou paaga masani, ia le susuga ia Mailologa faapea foi ia Maumalo, e talofa e ae misi atu ai loa ma Lualua. Ioe. Talofa e ia Lualua, i le tofa ia Lualua, ia o le tatou paaga lea pei o Lualua e fai ma, e fai ma faaaka foi lea ia tatou i taeao. A. E pei o le faaoso lea le tuuga o le taeao. Usa e muamua mai lava Lualua i luga, sau loa laia lea o Lualua susugu, a, susugu le papakiu, toe sola ese loa ma le laina telefoni, ae omai loa i luga tama ia o Nonu ma... E taalo poto Lualua. Ia na, ua leva ona soifua Lualua. Talofa e, ia ua tatou talanoa ia Lualua, ia a ua a oo foi i ai ua amia i le valaau paia a le Atua, ia e saga faamaise atu ai pea le agaga o le Atua, ia i le tinā ma le fanau ma le aiga faanoanoa. O lenei lava olaga ia tatou te totoē lava alii Tafili. Ioe, moni lava. Ae a oo lava i le taimi e sau ai le valaau, ia, a sau lava tulai loa alu loa. Ioe, e leai se isi e mafai ona taofia a. E le faapea ka fai atu, malie, malie lau Afioga le Atua, se i se tuu atu i se isi taimi leaga lea ta te le i ready. A sau lava, pe ready pe le ready, a. E sao ai loa, e sao ai loa le poka o inga le tutu atu i o e ausage le aiga. E tutu atu i o le le uma ona totogi lou. O lea na valaau mai le taeao ia le le afioga ia Leilua. Oi le afioga i le tatou sui. Fai mai o la e mafuta mai i Savaii. Ia o lea e malaga mai nei. Ai na weekend ia si toeaina i Savaii. Ia, malo faatalofa atu i lau afioga. Ia, talosia ia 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 saogalemu mai lou agai mai i nei i Tumua nei, ia tatou feiloai ai lea i se taimi. Faatalofa atu ia ia Enesitu Sani, ia, le faalogologo atu Porirua i Niu Sila. Ia, o lea lo o faatalofa mai i lau tofa Maui. Ia, Ia, faafetai. Ia, aemaise foi o le susuga ia Paulo. Paulo Ioane Telesoma. Ia, ioe, lea lo o faatalofa mai lenei vaega o le taeao. Ia, manuia tele foi lenei aso ia te outou. Ia, aemaise atu o lea lava o lo o, lea ua toe matala atu tatou laina telefoni 2140, lea foi na valaau mai ia, ia Nonu foi lea le i nei. Small nonu. Ioe, small nonu. Ia, a, o lea na tomua mai foi ia big nonu mai Savaii. Ia, faatalofa atu. Io kama ngā e ala popo ai lua. Ah. E Ala le koe- loa, ai ala loa ki ke fongi. Ia, ia. Ah, ki al ke fongi, ia ki mai loa i po i le kiu ke aku. Ia a maka loa kalakala mai. Ah. Ia nga whaalongolongo mai foi la, ia lea, ua, ua, pea la no tā ua ia, ia, ia lua lua. Usa e sau lua lua i lunga whaaoso le, le, le kaeao. Ia a moua kua ai kau whai vili mai kama ngā. Ah. Ngofo ngofo le leo lua lua ma aka aka mai. Ioe. Ia, whaatalofa atu foi i le tofa ia Mailolonga. Ia, o le alu a komaʻaga Mailolonga. E. Ia, aemaise faatalofa atu i le susuga ia Saili Malo, ia, Saili Malo o le Komiti o le Mau. Ia, o le suafa na, o le isi tatou paaga lea o lo o mafuta ma lenei taeao. Ia, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ai, ia, malo lava le onosai, le susuga ia Sagalive Olive. Ia, talofa lava, talofa Samoa, matamata atu le polokalame, ia, mai California, manuia tele le lua aso. Malo, faafetai, faafetai foi mafuta mai le tatou tautua i lenei vaega o le taeao. Ia, talofa le totoʻo i luga laina. Ia manuia mauima tafili. Malo le soifua. Le o le soifua manuia lenei taeao. Ia, faatalofa foi i paaga le tatou alaleo ma le tatou alaata. Faapea ona mafuta mai lenei taeao fou. Lumagai. Taeao. Oh, Ui. Luma. Ia, talofa Maui. O Maui o lou te fia malamalama i lau, lau saunoaga lea na fai mai i le vaiaso lea na tafetau i ai. Fai mai ua, ua, ua maea le tuufaatasiga o Tafili, ia lea ou te, te fia malamalama i le le aumaia o se tusi. E ke iloa la le lau tali vave atu ai le i fetalai atu Maui. Ua nga kasi a le mafuaaga nga le va koe zau kusi. E ke faalavelave. Fai oe ma faalavelave. Ioe. I ke ua le oo ai e fai oe ma faalavelave. I le ale ku lea, i le ale ku lea ke ongo faalavelave. I le ku, le ku i maku. E ke faalavelave, i le ku i maku ma le ku i sae. Awa, o le mea lea ou te ofo ai nei Maui. Ma o le mamafutaga ma si au kofi o le matuai valakalaka. Ae ke ofo le aumai se kusi. Pae, ia, ke silafia oe luma, ia onosaʻi ia, a e le aumaia foi lava se kusi iā makou, ia faapena foi na le avatua se kusi. O a ngā mea ua e alu alu e faiga au mea nga e sau lea e saʻi mai. Wa, wala, a, a, nga kua e vaku kusi mai kai ngā ka fili. Ia. Ia ma ko ua leva. Ia langa o unga le kasi ia, o mai kai ngā ua lua. Ui. Ia langa foi le ua kaga au. O kākou e alu alu laisenge le ua kaga au. Ia oe, ia e ke oki ai le kasiga. Malo luma. Oi, vai upu, vai upu, ua whaamaolunga, ai whape ua maua mea. Ia, manuia lenei taeao. Tai vala mai le manai. Le ua sauni foi e galue nei, e sauni le galuega, ia, Ia. ai, o le atu a fai mai senga i tama ia lua lua, anga faapea foi le soifua ma le toeaina, o faapea foi o le ka oko le kemige na kai. Ioe, ai a. Ia, so ia ia ua misi lava, ia faapena foi, manuia lenei aso. Ia, ia, faasala. Tai, fasoifua. Malo o lumanai sole. Ke vea koe le pupula. A o le olaga le ola i lumagai. A, sole. E ola leaga, a. E muliga foi kākou ia pupula ali. A talo atu foi le pulega ma le aufaigaluega le Ofisa Tourist. Aemaise le afioga ia Taimalelagi. Ia, mafuta mai foi lenei taeao. Ia, Ai ua i luga o le auala tai nei taimi ua e fai sina maomao atu o le latou e pitonuu foi mai le, mai le, mai le taulaga i Apia. Ia, e uso mai foi ia tai taeao, ma okegia mai a le aufai lapisi i o le malae vaalele, a, faasolosolo mai ai. Aua e tasi na faalauiloa a le turisi e le mafai na misi, a, o le faalauiloa lea mo le mea o le alofa i le tatou atunuu se i tatou galulue faatasi i le faamamaina o le tatou atunuu, aua o si vaega lea le turisi, ia, O le latou uunai lea lea e fai nei ma le taulogologo i le tatou atunuu e alofagia, aemaise lava le sau lea mai le malae vaalele ma le uafu. Aua o i ina lea e taunuu i ai, o le faitotoa lea e taunuu i ai a tatou malo mai fafo, o i i le malae vaalele. Ae ia, a lea la e feoai mai le tatou atunuu, o isi e o i Savaii, o atu o i le uafu ma foi mai. Ia, a o le lapisi la le tele i ina i le itu lena, le pitonuu lena, ia lea la e taumafai ai taumafaiga tai ma le lagi ua fiu foi tai ma le lagi e alaga. Ia, ae ne pei e i ai polokalame ua mavae, e i ai lava ia nai aulotu, autalavou, ia o komiti a tinā, o na e a foi, e matua galulue malosi, lagolagosua i le Samoa Tourism, ia po o le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa, ia mo le faamamaina o pitonuu ia. E pei foi la o le alu ia matou, le alu lea i le pito lea i Sasae, ia e fai lava o le galuega na a le Komiti Tumama Tinā la e fai, o le faamamaina o tafaala, o le teuteuina ma toe totō faalelei nai laau, ia ma aveese uma ma taalao ia le mea o le otaota, ia ina ia matagofie ma mamā, aua e le misi le aso i turisi, agai atu e o i tua i mataaga la i afioaga i tua. Ia faapena foi la afioaga i tua, o le tuualalo lava lena, ia tautuana si o tatou atunuu e faamamā le tatou lapisi. O le tulaga foi na e pei ona i ai ia vaega masani ia i puleaga mamalu alii ma faipule. Faletua ma tausi saoao ma tamaitai, ia, e pei ona i ai e matele lava i vaega maopoopoga ia i afioaga ma alaalafaga, ia, e maise lava foi ia totonu o le tatou taulaga o Apia, ia, e pei ona i ai lava si vaega na e faatino e latou le galuega foi lea o le koso atu o le talogi lapisi. Ia, o faatutū, ia, aemaise o tatou taulaga, e i ai vaega ia ua tutu ai lava le lapisi. Ia, e faafaigofie ai ona uma ona tausami lau tausamiga, ia, ave i ai le lapisi. Po o vaega foi ia, po o tigifagu, ia, pe sili ai le ave i totonu o le lapisi nai lo le uma faatu ane ai i aukafa o le faleoloa na e tausami ai, po o le faleaiga na e tausami ai lau malu o le taeao, ia, aemaise foi mo mea foi na e o foil po o wrap ia e afifi mai le sandwich, ia. Aua e pei e māmā le mafaufau o le isi, ia, o nai vaega taua na tatou te galue faatasi ai. A Maui? Ioe. Ia, e vaai ai la ia, ia ai foi. Ia lumanai a, aua o lumanai e po a, e po le vaai. Ia, ae matua leai ma se lapisi ka ke ala atu i le kesi a lumanai la e tu ai lana tamai bin ngai aukafa e ave lafo ai ai lana lapisi. O le matuai pau lava le mea e usikai ai lumanai. Ioe. Aua foi e usikai ai lumanai aua e faatonu soo atu loa e le tagata, ia, oso loa ma le ika o le tagata ia. Ae ala ona usikai lumanai, aua e foi e uma loa le aso e le usikai, ia e le faga. Ia lena, tatou faamamaina, ia aemaise foi, e le gata o le maimoa turisi, a o le soifua maloloina. Manatua o lea o lo o puipuia tatou mai le faamai o le misela, aemaise foi le fiva o ponaivi, ae o le mafuaaga la e faapea mai, ia, ta, fai ia le, oi faamama, leaga o le namu, o le namu e feaveaia le mea lenei o le siama lea e maua ai le fiva o ponaivi. Ia, o le tuualalo foi a le, ma le fautuaga, ia, ma le uunai a le Matagaluega o Soifua Maloloina la e tuu mai e ala i a latou faasilasilaga, ia alolofa le tatou atunuu, fai tui puipui o le fanau. A, tasi lena mataupu o lo o laualuga foi i le soifua maloloina i le taimi lenei. Ia, lena, o le isi lena vaega e pei ona i ai le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao, ia, ma le tou faiamau i le utu mose. Ia, a o lea ua tea foi le afa o le 8 a Maui, tatou faamanuiaga o le soifua ma se fanau. Ioe, na e matala atu le tatou laina 218 ia, po o ai na soifua mai le aso 24 o le masina o Novema, ia, valaau mai. Valaau mai e molimoli alofaaga, ia po o se aso faapitoa foi, se anniversary, aso faamanatu, ia o le avanoa lenei e te valaau mai ai i le 21420. Ia manatua foi la, o nanei foi le afiafi i luga o le TV, tatou polokalame o le logo o le tauafiafi. A, ia tasi lena avanoa e, a misi le taimi nei, ia na e avanoa le taimi na e momoli atu ai ia, ia faamanuiaga mo le aso soifua o lo o faamanatuina i le aso lenei. Ia, o le tatou polokalame lena e pei ona e silasila mai i ai i afiafi o Aso Gafua, Aso Lulu ma, ma Aso Faraile. Ia o le o, o le polokalame lena e, e tuuina atu ai tatou faasilasilaga, faasilasilaga Matagaluega o le Malo ma Faalapotopotoga, ia faatasi ai ma faasilasilaga a le mamalu o le tatou atunuu. Ia faatasi ai la ma, tatou, ma le tatou tala i le tau. Ia. Ia, e le gata i lena, ia o tatou faamanuiaga o aso soifua, ma le tatou faasoa i le afiafi, maimoa mai i ai, i luga o le logo o le tau afiafi i le afiafi a nanei, o le tā o le ono. Tā le ono. Tā le ono i le afiafi i luga o le TV 9. Ia, faamanuia atu ai le atoaga o le 5 tausaga o le alii ia AJ, ia, mai Satupaitea i Savaii, ia, ma Nuufou, ia, ma aemaise foi o faamanuiaga le atoaga o le 10 tausaga o le alii ia Kenania, ia, o Nuufou foi ma Satupaitea le Mutele i Salafai, ia, manuia tele le atoaga o lua tausaga faaopoopo, 5 tausaga AJ ma le 10 tausaga o Kenania. Ia, agalelei le Alii, ia, foai pea nisi tausaga se tele mo oulua le whanau, ia, ma alolofa tele atu lava lua matua, ia, Pastor Savea ma le faletua ia Shekaina, ia, o loo alofa mai foi taamu mo oulua, ia, alofa atu foi ta ma Gloria, ia, ae sili, ia, ma sili alofaaga mo oulua mai ia Grace ma Nana, ia, lea loo mafuta mai, ia, i lenei taeao. Ia, malo, o tatou faamanuiaga na, a o lo o matala pea le tatou laina, a o le a vavae foi se tatou pese. Ia, i lenei taeao faafiafia ai foi lou tūtū i luga o le poloka le aualatele, ia ma lou agai mai i luga o le aualatele, ia mo galuega o lenei taeao. Toe taliu mai, faaauau le tatou faasoa. Sua. Maimoa ma faafofoga i le polokalame ua faaigoaina o le logo o le tauafiafi i le afa le 6 i le afiafi o Aso Gafua, Aso Lulu ma Aso Faraile o vaiaso taitasi. O faasalalauga faapisinisi a Matagaluega, Faalapotopotoga, Kamupani ma Pisinisi, faapea foi faasilasilaga faalauaitele, aemaise lava o faasilasilaga a le mamalu o le atunuu o le a tuufaatasia uma i lenei polokalame. Amataina lenei polokalame i le aso 27 o le masina o Oketopa 2025 i luga o le TV9 ma le 2AP, le Tiufofoga o Samoa. Ia, lena, mo nisi na o tatou faasalalauga faalauiloa e pei ona i le tatou polokalame le logo o le tauafiafi, ia, i le afiafi nei e pei ona taua atu le tofa ia Maui. Ioe, ia o le tatou polokalame lena i le afiafi nei maimoa i ai luga o le TV9 i le tā o le 6 i le afiafi, taimi foi lea ia ua maea foi sauniga lotu a le toatele o le mamalu o le tatou atunuu. Ia e manatu o lena ua taunuu le toatele i fale faigaluega o lea ua toe 18 minute ona tā lea o le itula e 9. Faatimutimu foi lenei taeao, ia ae o le fautuaga masani lava, tasi foi le isi fautuaga ia o le tatou o tatou aiga, aemaise lava i latou ia e nonofo i maota ma laoa, ia faamuli foi ma matua tausi, ia o tele foi nisi o nai faalavelave na tutupu mai pei foi ona silafia, ia lea foi sa taua mai i le Matagaluega o Leoleo, ia se tasi foi o alo ma fanau laitiiti tausaga pe na o le 3 ea, ia ua maimau lona soifua ia ona o le tulaga lea mo le faatamala o tatou. Ia ae tautuana ma tatou, afai e faaaoga le palaka e sulu ai le telefoni, ia a sei loa le telefoni, tau ana tape ma sei ese le charger, ia po o le fagamaa. O nai faamanatu na i le mamalu o le tatou atunuu, ina ia aua ne i o tatou faatamala, aua o le faatamala ia e tulai mai ai se faalavelave tele. A o le fautuaga nei, ia a o tau amatamata ai lenei aso Gafua, ia aemaise foi o se aso faatimutimu, ia silasila lelei i fafo o le maota i alo ma fanau ae le i solomuli le taavale, aua o tulaga uma na e faatamala ai tatou, ia ae oo ai faanoanoaga i o tatou aiga. Manuia tiute ma galuega i le mamalu o le tatou atunuu tafili lenei aso, manuia foi aso soifua o le mamalu o le tatou atunuu o lo o faamanatuina i le aso. Ae pei ona fai atu, ia lea foi e i ai le tatou polokalame o le lali, o le logo o le tauafiafi i le afiafi a nanei. Manatua, ia afai e i ai se aso soifua po o se anniversary, ia imeli mai pe message mai i le tatou 2AP ona e maimoa mai lea i ai i le tā o le 6 i le afiafi a nanei. Ae manuia tele lenei aso Samoa i lavasiga eseese aemaise o tatou paaga, ia ma o tatou motu tuaoi o lo o mafuta mai i lenei aso. Manuia foi tapuaiga a Amerika Samoa. Manuia foi lau tiute a Tafili faaauauina lenei taeao, ia tatou feiloai pea. Ae mo le taimi nei, manuteleina lenei aso Samoa. Soifua. Ua ou manatu i le pele, teine lalelei, ua malaga nei i le vaalele. Taimi uma lava ou te miti, ia oe lau pele sili, a o lenei ua leai se tini. Oh, lau pele moni, te tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa, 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 pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, lau pele moni, te tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Suiga lava o le olaga, ua tele foi o tausaga, a o lenei e le sui e sautali. O au e pele ai, ai ua e le fai mai, a o lenei ua ou toeaina. Oh, lau pele moni, tipi o le fili e tasi o le faamaoni. Pipa. Taimi le ua tene vaega le taeao le ua toe 11 minute le toe na tale o le itula e 9. Ia, i le agai mai foi o le toatele i galuega ma tiute tau amata o lenei aso gafua latou ia. Ia, aemaise femalagaaiga i vaomotu e lua, ia, le motu tele i Salafai ma Tumua nei, ia, i latou foi tapena atu, ia, mo Amerika Samoa ma le toe taliu atu i atunuu mamao. Ia, o le sa ai le feiloaiga faapitoa a lana Afioga i le Alii Palemia, ia, ma le Vasega o Tusitala i le aso Faraile lea na se i mavae atu nei, ia, ma faamautu ai loa le talia aloaia e le Malo, ia, ma lea foi ua tapena, ia, le tatou Malo, ia, le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, ia, aemaise foi o le Afioga i le Alii Palemia, ia, ma le Fofoga Fetalai, ia, e malaga atu, ia, e tali faaaloalo i le valaaulia a Amerika Samoa, ia, i le tatala aloaiaina o le latou Maota Fono, ia, e pei ona i ai. O lea la e fuafua o le o le vaiaso, aso 28, aso 28, ia, lea e taoto ai le fuafuaga lea, ia, ma o lea foi ua tapena le tatou Malo, ia, e agai atu i ai, tulaga e pei ona i ai foi le valaaulia faapitoa na i tatou Malo mai Amerika Samoa. Ia, o le isi foi tulaga o le i nei i le tatou atunuu ia nisi o leoleo mai Niu Sila. Ia, tulaga lava lea o le galulue vaavaalua faatasi ma ma o tatou Matagaluega o Leoleo i nei iā tatou. Ia, o le vaega foi lea e tele lava mataupu, ia, e talanoaina, o le fesoasoani, ia, e so o se auala, ia, aemaise lava foi o le galuega ma le tiute faaleoleo, ia, e pei ona i ai. Ae le tatou tootoo i luga laina, talofa. Talofa. Malo lava le soifua manuia. Maui ma le tofa ia Faasoo, ia o lea ou te valaau atu i nei i le mea o lo o i ai le tatou ofisa i le falemeli lea e faamoemoe i ai le tatou ofisa autu nei, manaia le fale, manaia le tilotilo ma siaki foi tulaga o le tatou faamoemoe mo le tapena mai. Ia o lea la ou te i ai i luma i i, ia manaia tele ia fuafuaga mo le agai i luma o le tatou faamoemoe. Ae avea ia lenei avanoa e avatu ai le agaga o le faafetai tele mo i latou, ia aumai foi alofaaga mo lou vaivai, ia momoli atu foi alofaaga, ia aemaise foi o si ou itumalo i Salegalua, malo le tapuai. Ia faamoemoe i le Atua mo se taimi o i luma, ia tatou feiloai laia se i. O le taimi nei o lo o gaogao leva le ato o le faipule. Ia, ae talosia ia le alofa o le Atua e oo atu le tausaga fou, ia ua i ai ni mea i le ato, ia ona sasaa foi lea aua le tatou itumalo. Ae alofagia tiute ma galuega ma ui ma pepe faapea foi faasoo, ia alofa tele atu. Ia soifua ma ia Ia, faafetai tele lau Afioga i le Minisita Lagolago, le tama o le itumalo, ia, mo lou sao i lenei taeao. Ia, alofa tele atu foi mo lau Afioga, manuia lenei aso. Ia, faafetai. Tai lava, ia, soifua ia. Ia, lena, a, nai a tatou valaau mai le motu tele i Salafai, le Afioga ia Leilua Sagato Karene, ia, o le Afioga i le Alii Faipule a le itumalo Salega 2, ia, e pei ona e foi nisi o tatou vaega update, ia, mai le motu tele i Salafai. Ia, e le iloga lava ona sulu le la matua i susulu mai pei ona masani ai. O lea lava e pei e tele na tuu paolo lenei taeao, ia, o le minute ua palasi mai nai timuga māmā, ia, nai maulu, ia, e foi le taimi ua maua ai le masele lelei, ia, tulaga e pei ona i ai ia le tatou tala le tau, ia, i lenei vaega o le taeao. Ae, ia, ua taualuga atu ai ma le tatou polokalame Talofa Lava Samoa lenei taeao. O le agaga faafetai tele lava e mulimuli atu, ia, i le pulega ma le aufaigaluega a le Company Supermarket a Mau i Saleufi, lagolagosua malosi tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao. Ia, seia tā foi le 6 le taeao muamua, ia, ona tatou toe iā lea i ai i le tatou polokalame Talofa Lava Samoa. E agalelei le Alii i galuega ma tiute faagasolo amataga o lenei vaiaso, ia, faifai malie. Ia, tulaga pei ona i ai le tatou sauniga, manuia foi suega nai fanau, ia, aemaise le tapuaiga, ia, nai matua, ia, ma le tatalo le aufai tatalo, ia, i lenei foi aso. Ia, nai pesepesega nei faamaea atu ai le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia, ona tatou see mai foi lea, ia, pe a tali itula e 9 nai minute o lo o totoe, ia, tuuina atu tatou tala tusa mai le leitio faava-o-Malo Niu Sila, e pei ona i ai lenei taeao. Manuia lenei aso, tofa soifua. Fai mai tala o le vavau, o tatou o tagata folau, folau mai le atu laulau, na tauivi ma le soua peau mo se saolotoga, se manuia o aiga ma nai fanau. O Apolima, o Manono, Savaii ma Upolu. Se le soifua ua maumau i le taumafaiga mai o le mau, le Tuitoga lea na valaau, malie toa malo tau, o le a ou alu, ou te le toe sau i so'u fia tau. O le tala ia Vaea, le tui fiti ma siana fanau. O tala ia na tūtaliga mai e tuaa, ua fai lagi lo latou folauga. Samoa finau o loto filena, na asa mai e nai tuaa mo taua. Samoa finau mai ia tautuana, o le Atua i luga o lo tafaavae lena. Na o se leo nei e tauvalaau, tuualalo ona o le naunau, fai masui o au tama fanau, nei ma aso sau Samoa lau pule, taofi maumau. O Apolima, o Manono, Savaii ma Upolu. O le tala ia Tuna ma Fata. sa finauina Tamasese wa tagata valeina O toana Sa finau molou sa olotoga. Samoa e o le faamanatu atu lena E galo ia oe o lo tatou amataga. Samoa finau. RNZ Pacific News, hello Oloketa. I'm Seumanu Ulalema mai te Tawhai. A climate change lecturer says the COP30 climate change agreement